Leo bwana mwachiona chitu chete kwa batali kuti mubwere kuno kumudzi muzalembesa tikuti zikomo kwambiri chifukwa chaka ndi chaka nthawi zonse mumabwera kuno kuzationesera kuti kulembesa ndi chinthu chabwino. Munthu sutha kuvota ngati sunalembese. Choncho nthawi zonse muwalimbikise anthu akalembese. Anthu mukuona musimu akuja mango. Wana anthu ali pa mavuto. Thumba la chimanga mu nthawi yanu linali pa 9,000 kwacha. Lero thumba la chimanga lili 60,000 kwacha. Anthu bwana ndi chifukwa chemaona kuchoka kupita chikwa kunyambadwe kuzafika malo ano. Semu mose se wonse unali ndi wanthu kukufuna kukuona nini chifukwa inu ndi mpulumusi. Inu bwana ndi mpulumusi wa dziko la Malawi. Mukubwereranso pa mpando osakhala cholinga choti mulemere, osakhala kuti mupange nzanu koma kulirira dziko la Malawi. Kubwezeraniso pa mpando omda kuti bera ili sungachiendese ngati mwini wache iya. Muna maboma bwezani aini wake atati alipo amene wadula voti ndikufuna Mungu endikazanje mwamba chonje alese atati aone kuti mavoti alipo. Mafumu onse amene mabwera pano tikuti zikomo kwambiri. Koma chifukwa cha nthawi takhala tikupita kuja kubwera pano ndikufuna kuti nthawi ino ndiyazwise atati kuti atiyankhule. Tinawaso atati eti chala mwamba uko chala mwamba. Apita oye ine toto kubwera mbuyo ine toto. Mutiyankhule masana uno mapasi anthu ng'one ndikuti zikomo kwambiri bwana. Zikomo. Yeah.
Osaliwa? Miano no Osaliwa. Yoyama ndipeleka wale mkwafu wa First Lady, Professor Gedru mpeleka wale mwano. Komaso wale mkwarikino governor atu, Honorable Chacha. Komaso address governor atu, Amahigiri. Komaso MP Awai wale mwano. Wanawita, Wamogoya, Wamabwese, Angataseka mpaka inu mlembese. Hawa, Tanya mzawori kasi mlembesa sote. Nikuzoa kuna muru ambi. Ambi kuno. Nikuza kwela. Mafuta kwela. Sugar. Tijonse. Ile sita wala kupita kampeni kuno hai. Kodi nikupeni mavoti ndeni kula plan kwambi. Fantu kwa kujimuzani votera. Kuma nipo nabila kumangochi kunyanja kumbali ya nyanja shweni mafura ukaba nyanja. Mimi oye ngakale kwa Amerika nyemaza mazo 23 April 2012 na 2011 nana kuine sila kusianya hii Konjo sila kusiani irundine zenda limozi kwa maaso tilafia limozi Mimi oye Shkuli na emila basi Jonga nifaa kuuze nikono September 2007 bus support 2019 nabula banonso Jonjo 20 now hai kula bako musabasi Osiaga Fabrini bako show Safra utlazi tu Ango basa Anton Shabaka Dikusen Inapanga suku ya kajenye Ilonga Komanso Seutobano Wakusia Batunga
Mwanso bila kumakanje mpaka kucheza. Sikoni kimecho ubalmena umupitilize dibiroye ine inapita kwa Goliath ukalembesa koni mamene angata mene malembesa pa ambile oso ila simula lembesa amene simalembese kulembesa aseka mawa nema mbile mukalembese amaseka fokoloko koma ndisibila kudi mukafika kumeneko bakapanzira akulembana nkaifa fika edwa kloko kateliko usiku mpaka mulembelwe jojo ndikofika kwa mbili kuti mulembese shwanga simulembesa simuzavota nenga kasimbota simuzata kuchosa goma lovunai this Rotary government goma lankhanza goma lobesa wakudosyana kashuga kamafuta usapezeka nekuti zose muno mali zakwera nichakwera zakwera wakwesa zinthu yeti muze pa September 15 akupi